tinan ida situasaun ba iha ita-nia Primeiru-Ministru, ita-nia governu, ita-nia Estadu, iha polítika ida ke ponderada, polítika ida ke boboot sira. Foin lalais ne'e imi akompaña ita-nia eventu iha rai iha ke ha'u hanesan embaixadór ba Estadus Unidus, ha'u sente ke pozisaun ida ke matenek nian. Pozisaun ke di'ak ba iha ita-nia rai, ba ita-nia povu. Tanba imi, ita iha investimentu, ita sosa equities, cerca de 600 companhias americanas, país da Europa balu, país da Ásia balu. Hanesan Singapura, hanesan mós Japaun. Alin sira, se imi hakarak hatene liután, imi bele konsulta iha relatóriu Ministériu Finansas nian sobre investimentus iha Timor-Leste nian. Ida-ne'e atu hatete de'it katak relasaun Estadus Unidus importante ba ita tebes. Ida, ita uza dolar amerikanu. Ita uza dolar amerikanu. I segundu, ita investimentu barak tebes iha Estadus Unidus da Amérika. I ita hanesan laran solo, wainhira relasaun ho Estadus Unidus, relasaun ida ke estavel. Ita relasaun estavel, ida relasaun ida ne'ebé ita respeitu mútuu. Hanesan embaixadór, ha'u iha Estadus Unidus, atu akompaña polítika Estadus Unidus nian. I, naturalmente, ke pozisaun embaixada nian, hanesan embaixadór, pozisaun ne'ebé ita-nia governu hasai, desizaun Konsellu Ministru, ou señór Ministru Negósius Estranjeirus, ou señór Prezidente da Repúblika, señór Primeiru-Ministru, sira hasai ba iha ba hanesan gia ida ba ami, para bele ami-nia asaun diplomátika ne'ebá entre Timor i Estadus Unidus da Amérika. Ne'ebé ha'u agradese tempu ne'ebé señór Primeiru-Ministru fó. Ha'u mós sei bá, depois ha'u sei bá ko'alia ho señór Prezidente da Repúblika, para bele fó mós relatóriu ba nia. I ha'u hetan tiha señór Ministru Bendito, ne'ebé hanesan embaixadór Timor-Leste iha Estadus Unidus ne'ebá. Ha'u mós akompaña susesu ASEAN nian, ita tama ASEAN. Ne'ebé responsabilidade foun, la'ós de'it ba organizmu Estadu, maibé responsabilidade ba kada sidadaun Timor nian. Para ita bele valoriza ita-nia membership iha ASEAN. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u bele transmite ba ita-boot sira. I agradese. Relasaun informasaun ne'ebé maka virál ohin lalais ne'e, hanesan Forsa Amérika sira tuir informasaun katak sira prende ró-ahi ida ne'ebé maka hula mina i no mós uza bandeira, uza bandeira Timor-Leste. Informasaun ne'ebé loos ka lae? Ou parte husi embaixada simu informasaun. Ida-ne'e, hanesan embaixada Timor-Leste Estadus Unidus la simu informasaun mai husi Estadus Unidus katak sira kaer ró-ahi ruma. Maibé ita-nia administrasaun ne'e hatete tiha ona katak buat fake. Maibé iha Malawi, iha país barbarak ke ema utiliza ida-ne'e, señór sira, autoridades marítimas ne'ebé Ami hanesan hatudu ba iha Benene karik, ba iha mundu karik hanesan lo. Ita-nia nasaun ka, ou ita-nia relasaun entre Estadus Unidus Amérika ho Timor-Leste. Se ita mak fó lisensa, outra coisa, mas ita la fó. Ne'e hanesan, ita seidauk fó autorizasaun, fiar katak ida-ne'e autoridades marítimas internacionais sira mós tenke akompaña. Ne'e fake, fake ne'ebé ita, klaru ke ita preokupa, tanba sira utiliza indevidamente ita-nia bandeira, maibé ita-nia autoridade mós akompaña, ne'ebé iha mekanizmus iha ona, ke sira utiliza para bele kontakta ba autoridade sira hala'o rejistu internasionál ne'e para desmente buat hotu katak ne'e la'ós ami-nian. Tantu ida-ne'e hanesan insidente ida ke la di'ak tanba lori ita-nia bandeira, maibé haree daudaun, trata daudaun asuntu sira-ne'e. Entaun, Estadus Unidus ne'e iha koñesimentu sobre buat sira-ne'e, tanba sira mós iha petróleu, buat sira-ne'e hotu. I sira hatene mós Rony nia naran uluk ne'e hamsat, sira akompaña. Sin, ida-ne'e karik, sira iha Timor-Leste hodi bele kondena husi nasaun seluk ne'ebé mak uza Timor-Leste nian. Ita-nia autoridade sira-ne'e, autoridades marítimas, sira mak responsavel para emisaun de rejistus, ema fó autorizasaun para ema utiliza de bandeira ne'e. Sira mak autoridade, sira ligasaun direta ho Lloyd's iha Londres, ho autoridade sira ne'ebé ha'u fiar katak prosesu ne'e hanesan la'o hela, i ha'u haree tiha ona katak, ha'u lee tiha ona desmentidu mai husi ita-nia autoridade sira. Ne'ebé, é difisil situasaun hanesan ne'e ita evita, atu evita. Tanba ema barak ne'e hakarak utiliza sein ita-nia autorizasaun, ne'e fake news, i fake flag, ne'e, bandeira, ne'e ema mak halo, la'ós ita mak fó autorizasaun para sira halo. Entaun, ró ahi refere liu husi nasaun ne'ebé ida uza bandeira ne'e? Ha'u ladún, la hatene nia be, hanesan nia nasionalidade. Nasionalidade sira, mas ha'u haree mós iha internet, lee, akompaña husi internet sobre ró ahi naran, parese Olina, naran saida ida, mas só bom trabalho ba imi. Sin, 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 mas situasaun polítika iha Venezuela ne'e karik fó impaktu ba iha Timor-Leste ka? Venezuela ne'e. Sin. Venezuela, imi haree de'it katak komunikadu Konsellu Ministru nian, komunikadu ida ke reafirma ita-nia komprometimentu ba iha direitu internasionál, maibé ita mós apela para diálogu. I para problemas boot iha mundu ne'e, ami diálogu ne'e hanesan meiu ida ke ita bele buka dalan ida ke ema la'ós hotu, mas pelumenus país rua importante ne'e, se bele Estadus Unidus ou Venezuela bele, através de diálogu, hetan dalan ida ke sira bele servisu hamutuk. I ha'u haree katak segundu deklarasaun Prezidente Trump nian, sira agora ne'e hanesan em kontaktu prezidente interinu, prezidente interinu Venezuela nian, para haree relasaun boa ne'e hanesan, inkluindu nas investimentus na área de petróleu ke Venezuela presiza, para sira komesa fali fa'an rekursus ne'ebé boot tebes iha Venezuela para mundu internasionál. Maibé, ida-ne'e fó impaktu ba ita ka lae, liuliu ita mós garante be, la fó impaktu. Ita ne'e, dehan ba imi katak, primeiru, funu kualkér parte do mundu iha impaktu ba ekonomia mundiál. Sin. Se ita ko'alia sobre impaktu jenériku, jerál, sempre iha. Kuandu iha konflitu ruma iha Médiu Oriente, presu do petróleu ne'e komesa sa'e. Sin. Mas, klaru, ita presiza petróleu para ita-nia domestic consumption. Entaun, ida-ne'e iha impaktu. Sin. I se ne'e prolongadu demais, ne'e impaktu mós iha hahán. Impaktu. Maibé asaun ne'ebé Estadus Unidus halo iha Caracas, lori ne'e oras balu de'it. I ohin loron situasaun iha Venezuela mós hanesan normaliza ona, komesa normaliza ona. Prezidente foun toma pose. I, embora interinu, nia toma pose. I nia hanesan halo daudaun ona negosiasaun ho país sira seluk. Investimentu na Sira presiza osan para halo dezenvolvimentu similar. Ida ró uza ne'e. Bandeira ne'e sira bele halo bandeira. Sira bele sosa bandeira iha naran fatin ida. Importante mak ne'e lójiku. I sira halo situasaun sira-ne'e. Sin. Importante ita haree ba ita-nia rai, i agora ita bá buat para Sin. Sin. Señór, atu fila fali ba iha be enkontru entre Primeiru-Ministru ne'e karik iha liga fila fali ba enkontru ho Primeiru-Ministru ohin ne'e, karik iha mensajen ka ou ne'e ruma ba husi PM ba ita-boot ka lae? Bom, primeiru, hanesan embaixadór, ha'u servisu em nome de Timor, iha Estadu Timor, iha Washington. Ami-nia, em geral, de Estadus Unidus ne'e hanusá, i evolusaun ba oin ne'e hanusá. Para ita-nia governante sira, ba señór Prezidente, ba señór Primeiru-Ministru, Ministru Negósius Estranjeirus, para sira bele akompaña situasaun ne'e ho di'ak. Ne'e mak objetivu ke ohin ha'u mai iha señór Primeiru-Ministru, langsung, enkontru señór Primeiru-Ministru. I ha'u agradese mós ba imi, oportunidade ne'ebé imi fó para bele to'o ho imi. I obrigadu barak tebes ba imi. Susesu ba imi hotu. Alin sira, imi balu foin-sa'e, ha'u uluk ne'e, mas imi hanesan jerasaun foun jornalista sira. Iha difikuldade servisu órgaun diplomata ne'e iha. Atividade sira ohin ne'e. Relatóriu. Relatóriu ne'e define difikuldade ne'ebé maka órgaun diplomata hasoru iha durante servisu. Nah, ha'u kolega polítika. Difikuldades ne'ebé iha, ha'u-nia hanesan normál. Ha'u presiza haree primeiru Estadus Unidus situasaun. Ita mak saida mak ba Timor-Leste, iha ba oin ne'e, hanesan ita relasaun Estadu. Até agora, imi haree ona buat ruma ke Estadus Unidus halo ba ita ke hanesan ita laran kariku. Imi polítika taxa alfándega tarifa. Imi hatene tarifa ne'e ita simu 10%. Ne'e hanesan mínimu. Iha país ASEAN imi kompara karik, para ke Ásia. Grande dia kan. Maibé ha'u iha Washington, ha'u kaer ita-nia Primeiru-Ministru nia deklarasaun ida katak ita hanesan Estadu, ita ladún, Timor-Leste ladún preokupa tarifas ne'ebé sei fó ba ita. Tanba ita uza dólar. Ida-ne'e mak ita-nia autoridade sira, se Primeiru-Ministru mós akompaña hela buat sira ne'ebé ha'u hanoin jerasaun foun nian, no só ba ita-nia sosiedade katak, loos katak ita-nia dólar ne'e la iha, i Estadus Unidus nunka, até sira-nia laran solok tan, wainhira Timor-Leste kaer dólar amerikanu, i laran solok tan, wainhira ita halo investimentu iha Estadus Unidus, investimentu ne'ebé boot tebes. I rendimentu mós iha, ita mós kontente ba rendimentu iha, i ne'e ita finansia ita-nia orsamentu Estadu. Ho rendimentu ne'e mai husi ne'ebé? Investimentu ita Estadus Unidus i país terseiro. Inkluindu ba países ASEAN balu, Japaun, et cetera, et cetera. Ne'ebé, nia alin sira hanesan ita rai di'ak, maibé primeiru halo investimentu iha ne'ebá, mas loos ema barak hatene. Nein amerikanu sira barak mós hatene ita-nia. Ita-nia populasaun, oxalá ke akompaña relatóriu ne'ebé mai husi Ministériu Finansas, Parlamentu Nasionál. More selling under Timor-Leste flag, can you please tell in English? This is for our English news. We are from RTL World News. I have only one question about Paulina tanker, the seizure of Paulina tanker, which was sailing under the Timor, Paulina tanker. Oil. Yes, which sailing under Timor-Leste flag. Okay. Effective in very soon, the Prime Minister of Australia will come to Timor. So, we have been Washington. But this discussion between Timor, the Prime Minister of Australia, so sunrise is going to be better. Yeah, that's what I can say. Sorry for avoid international sanctions. But our maritime authority have the right for ships to use our contact with London and all that. It's not part of this we need to never authorize the, so we just wait for, well, in Washington we haven't received any flag, Timorese flag carrier has been in illegal trading. So meaning that the authorities know very well what is flags of other countries also. And the one thing that I want to mention also is that our relation with the United States, relation that we have inherited from since 98, 99, when US facilitated the referendum interfered here, and all the peacekeeping operations that was decided by Security Council. All these peacekeeping operations were financed by permanent members of the Security Council, including the United States of America. They contribute maybe around for peacekeeping. So we have a long relation with the United States of America. And besides that, we have been using US dollars since our independence. And we have investment in the United States of America to another level. So that's the only thing that I want to say. Obrigadu barak ba sira. Obrigadu barak i bom trabalho ba imi. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Servisu di'ak ba sira. Ivo, Ivo.